Haˆ uiˍ leh shuˍ henˇ yuˬ kuiˬ cawˬ shaˍ. Hk'e pa taw, k'oˆ laˇ shaˍ haꞈ piˇ mehˍ awˬ yanˇ nyi hk'aˉ nawˬ g'a nyi nyi ma gu leh, hk'e k'oˆ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htawnˍ ha paˍ teꞈ g'a k'oˆ ve, Nawˬ ngaˬ hk'aˉ nawˬ la gaˇ ve, nawˬ ve lehˬ leh leh hk'aw suh taˍ leh ngaˬ hk'aˉ nawˬ laˬ. Oˇ ve yawˇ ve hpeuꞈ shiˍ miˇ nyi awˬ ceh lehˬ k'oˆ ve mehˍ a, yawˇ nawˬ ve nyi ma chi ve a miˇ ve kawˆ pa leh, leh awˬ piˍ taˍ leh awˬ suhˍ ngaˬ hk'aˉ nawˬ la tuˬ chi ve a taw chi leh laˬ ve yoˬ. Hk'e pa taw, ngaˬ hui teˇ maˇ a nyi Hkriꞈ yaˇ haꞈ shuˍ mawˬ leh henˇ yuˬ bon yehˬ lo k'ai ve mehˍ. Ngaˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ laˬ leh bon yehˬ lo maˇ k'ai leh, chehˇ chehˇ leh, chehˇ chehˇ ve hk'aˬ lo k'ai tuˬ le leh chi ceh taw chehˇ a nyi a ve. Hk'e pa taw, ngaˬ hui teˇ maˇ lehˬ, a nyi awˬ bon aˉ naˍ cawˬ mawˇ cawˬ kehˬ leh teˇ g'aˇ le le, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a le shiˍ nyi gaˇ ve, kawˆ naˍ liꞈ bon lawˬ oˇ ve 15 naˍ liꞈ awˬ g'uˇ suhˍ gaˬ ve, cuˇ caˇ caˇ ceh a nyi, nyi ma cawˬ yaw, a nyi nyi ma cuˇ caˇ yaˇ cawˬ yaw, a nyi te leh toˇ ve te hpehꞈ haw, a nyi k'awehꞈ k'awehꞈ kaˇ leh tawˇ k'awehꞈ k'awehꞈ hpehꞈ yaw leh hk'e pa taw, hk'aˬ htaˇ liˇ awˬ hk'aˇ lo leh te ve, a nyi G'uiˬsha hpu kanˉ te yaw hk'aw lo mawˇ yeˬ g'awˬ, a ceh shu ve awˬ g'aˇ nuˇ te mawˬ mawˇ yaw. Hk'e maˇ hkawˇ, a nyi kanˉ te te awˬ hk'aw lo ve nawˬ shehˍ hkawˇ leˇ te ve office hk'aw lo gu leh nawˬ na ve law. A to pa ngaˬ cawˇ leh le nawˬ yaˇ kaꞈ pa ngaˬ cawˇ ve, nawˬ shaˉ laˬ ke leh ngaˬ ma lo awˬ piˇ la te pa te oˇ leh hk'e te yaˇ. Hk'e liˇ oˇ ve ha k'oˆ leh, ciˍ yanˍ chehˇ mehˍ awˬ ngaˬ k'oˆ gaˇ sheˍ k'o, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'e cawˬ haw leh hk'e te ve a nyi, yaˇ nyi bon lawˬ bon yehˬ lo k'ai ve, a ceh cuˇ caˇ maˇ le leh a ceh teˇ naˇ tuˬ leh, naˍ liˇ cuˇ caˇ leh maˇ le. A miˇ g'awˬ shehˉ leh tuˬ ve, naˉ lo ve na tuˬ te mehˍ maˇ gaˇ ve, yaˇ nyi hk'aˇ nawˬ ve 6 tuˬ te gaˇ tuˬ mawˬ a leh tuˬ te mehˍ leh ve le leh, a ceh cuˇ caˇ chi ve, ngaˬ te te yanˇ htaˇ, a nyi te heˍ kaꞈ haˆ mawˬ leh shu, shu mawˬ te yanˇ htaˇ henˇ yuˬ tuˬ cawˬ cawˬ leh, hk'e ve shu liˇ daꞈ cawˬ ceh g'a mawˬ sheˍ yaˇ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˍ ve k'o hk'e te ve a nyi, te cawˇ yeˬ kaꞈ teˇ hpaˍ bon yehˬ awˬ hk'aw lo liˇ laiˬ ceuˬ cawˬ sheˍ. A miˇ te chehˇ kaꞈ kaꞈ taˍ leh na shiˍ geh la oˇ ve hpu laˇ, a miˇ gaˬ chehˇ taˍ la oˇ hpu laˇ chi ve liˇ shu mawˬ te yanˇ htaˇ henˇ yuˬ tuˬ cawˬ jaˇ sheˍ. Awˬ hoꞈ awˬ naˬ teˇ hpaˍ liˇ awˬ g'aˇ cawˬ jaˇ yaˇ chi ve mawˬ te yanˇ htaˇ lehˬ, hk'e te nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ liˇ nawˬ mawˬ te yanˇ htaˇ awˬ g'aˇ cawˬ jaˇ sheˍ. Hk'e te ve, nawˬ te sheˍ kanˉ pa taw, ngaˬ te sheˍ kanˉ pa taw leh shu henˇ yuˬ cawˬ yuˬ te hpehꞈ sheˍ leh, hk'e ve hk'e te leh te caˇ leh, a nyi te mawˬ le. Lehˬ, a nyi hk'e te nyi ma teˇ maˇ, a meh ve g'awˬ cuˇ caˇ leh kanˉ te hk'e te nyi ma teˇ maˇ, yaˇ tuˬ, mvuhˇ a tuˬ, daꞈ tuˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hpu taˇ tuˬ, dawˇ cheˬ leh dawˇ hk'aˇ cuˇ yiˍ haꞈ loˍ sheˍ yaˇ mehˍ. Daꞈ sheˍ cuˇ yiˍ haꞈ loˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Mvuhˇ ve awˬ hk'aˬ lo caˇ le. Yaˍkoˆ liꞈ k'oˆ ve, nawˬ G'uiˬsha ve daꞈ sheˍ cuˇ yiˍ gaˇ ve G'uiˬsha geh lawˬ-oˬ. G'uiˬsha nawˬ haꞈ te lawˬ ve yaˇ, Yaˍkoˆ liꞈ awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ yaˇ. Hk'e te ve a nyi, dawˇ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ a nyi awˬ hk'aw lo daꞈ tuˬ dawˇ tawˆ tuˬ loˍ yaˇ. K'ai tuˬ awˬ hk'aw lo awˬ pon daꞈ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, a nyi ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ tawˆ tuˬ loˍ sheˍ leh, Jawˇmawˇ miˬguiˬ htaꞈ lawˬ hk'aw hpaw jaˇ ve Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ teˇ cawˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve, Sawˉlaꞈmonˍ, nawˬ a htoꞈ lawˬ liˇ lawˬ piˇ ceˇ, ngaˬ nawˬ hpehꞈ lawˬ ve yaˇ ceˇ. A htoꞈ lawˬ liˇ yawˇ dawˇ nawˇ chehˇ laˬ teˇ g'aˇ g'aˇ, Sawˉlaꞈmonˍ a htoꞈ lawˬ ve ceˇ le. Yawˇ htoꞈ lawˬ laˬ. Mehˉ ve yehˬ daꞈ jaˇ lawˬ laˬ, a htoꞈ lawˬ le. Yehˬ hpu lawˬ laˬ. Hk'e k'oˆ le Sawˉlaꞈmonˍ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ ngaˬ haꞈ cuˇ yiˍ pehˍ, daꞈ sheˍ cuˇ yiˍ pehˍ. Ngaˬ ve chaw ceuˬ chi teˇ ve awˬ ha shaˍ g'a tuˬ leh, nawˬ ve kanˉ te g'a tuˬ cuˇ yiˍ pehˍ k'oˆ ve pa taw, Sawˉlaꞈmonˍ nawˬ lawˬ ve pa taw g'a sheˍ yaˇ. Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ ve, yawˇ daꞈ sheˍ cuˇ yiˍ g'a yaˇ pa taw leh, mvuhˇmiˬ yaˇ liˇ hk'a pehˍ hpehˇ ve ceˇ mehˍ. Yawˇ hkawˇ na leh, yawˇ k'awꞈ ve shehˍ kaꞈ yawˇ hkawˇ na leh, yawˇ hkawˇ g'a te pa taw piˇ piˇ, htaˇ lo Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ hkawˇ na ve chaw hk'a pehˍ hpehˇ ve, miˬguiˬ htaˇ lo cawˬ lo bon yehˬ te le Sawˉlaꞈmonˍ te la ve pa taw, teˇ yanˇ ve pa daꞈ sheˍ yaˇ miˬ hk'a gaˬ le. Daꞈ jaˇ ceˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw Sawˉlaꞈmonˍ bon yehˬ ca meh htaˇ hk'a gaˬ le. Hk'a nehˉ shu k'aw gu leh hk'a nehˉ k'aw yehˬ chehˇ yaw shiˍ le la maˇ cawˬ leh hk'e te ve awˬ hk'aw k'ai ve tawˇ g'uˇ yeˬ le. A nyi hkawˇ yehˬ k'ai ve hk'e taw na shaiˍ ceˇ, awˬ hkawˇ daꞈ ve te la ve leh, hk'e taw ve bon yehˬ maˇ le te g'a sheˍ ceˇ. Hk'e te ve miˬguiˬ htaˇ lo paw sha yeˬ le yawˇ yaˇ-oˬ, shiˍ cawˇ sheˍ hpu cawˇ sheˍ g'aˇ ve hpu hk'aw ma, Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ yawˇ daꞈ sheˍ cuˇ yiˍ teˇ maˇ G'uiˬsha geh lawˬ leh g'a yaˇ pa taw, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ tawˆ la sheˍ. Yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ awˬ hk'aw lo le, bon yehˬ chi ve awˬ hk'aw lo taˍ leh, hk'e maˇ cawˇ maˇ awˬ nuˇ awˬ lo kaˇ k'oˆ k'ai ve jaˇ ve awˬ hk'e maˇ a tawˇ, a nyi ve awˬ moˍ hk'aw lo chi ve daꞈ tuˬ, Yaꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ taˇ tuˬ cuˇ yiˍ lawˬ G'uiˬsha geh. Oˇ hk'e a nyi cuˇ yiˍ lawˬ G'uiˬsha awˬ ve a cehˉ te ve na lo a nyi veuꞈ tuˬ taˍ nehˬ awˬ lawˇ taˍ te G'uiˬsha cuˇ yiˍ hpehꞈ a lehˬ, cuˇ yiˍ hpehꞈ a. Ngaˬ ve chi ve Hkriꞈ yaˇ awˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a tuˬ G'uiˬsha nyi oˇ hk'e te hpehꞈ te yanˇ htaˇ, G'uiˬsha a nyi a g'awˇ yuˬ shehˍ k'ai leh, na a ve te k'ai g'a oˇ mehˍ. A viˉ teˇ hpaˍ, awˬ chawˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ lehˬ, cuˇ yiˍ lawˬ. Hk'e te a nyi ve daꞈ sheˍ tawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ, nyiˇ ceuˬ cawˬ ve yaꞈ, nawˬ ve awˬ naw nehˉ awˬ hk'aw lo daꞈ sheˍ, maˇ daꞈ sheˍ, dawˇ hk'aˇ ceh cuˇ yiˍ cawˬ ve yaꞈ.